Creí que el amor era un refugio seguro. Hasta que el bosque de Melilla nos tragó enteros y mi voz gritó lo que mi corazón había callado por años. Iván. Mi mejor amigo desde la infancia. Me miró con ojos que ya no eran de hermano, sino de un amante herido. Y en ese instante supe que nuestra amistad había sido una mentira piadosa. Un velo sobre el deseo que nos devoraba. ¿Por qué demonios tardé tanto en admitir que lo quería desnudo bajo las estrellas? No como un compañero de juergas, sino como el hombre que me hacía arder las venas. Me llamo Ricardo. Tengo 28 años y vivo en Melilla. Esa frontera olvidada donde África y Europa se besan a regañadientes. Un rincón de España que huele a salitre y a especias marroquíes. Donde las murallas separan no solo tierras, sino almas. Crecí en un barrio obrero cerca del puerto. Con un padre que descargaba contenedores hasta que el cáncer se lo llevó cuando yo tenía 16. Y una madre que cosía uniformes para el ejército. Siempre con las manos agrietadas y los ojos fijos en el mar como si esperara que las olas trajeran de vuelta lo que perdimos. Iván y yo nos conocimos en el instituto. Dos chavales flacos y rebeldes que fumaban a escondidas detrás del gimnasio. Soñando con escapar de esa jaula de hormigón. Él era el guapo del grupo. Con esa sonrisa torcida que hacía que las chicas se sonrojaran. Y yo. El callado. El que observaba cómo el mundo giraba a su alrededor. Nuestra amistad era de las que duran. De las que sobreviven a mudanzas. A novias que vienen y van. A noches de copas en las tabernas del centro donde el vino tinto se mezcla con anécdotas de infancia. Pero debajo de todo eso, había un hilo tenso. Invisible. Que me apretaba el pecho cada vez que su mano rozaba la mía al pasar una cerveza. Lo negaba. Claro. En Melilla. Ser gay no es un pecado mortal como en las mezquitas vecinas. Pero tampoco es una medalla. Es un secreto que se susurra en los baños de los bares gay-friendly del casco antiguo. O se ignora en las familias católicas donde el rosario se reza 2 veces al día. Mi madre lo sospechaba. Creo, una vez me encontró mirando un catálogo de ropa interior masculina y solo dijo, hijo. El mar trae lo que trae. Pero no te ahogues en él. Iván. En cambio, era el heterosexual perfecto, ligues con turistas rubias en verano. Fotos en Instagram con abdominales al aire en la playa de la Vieja. Y yo siempre a su lado. El fiel escudero. Tragándome el nudo en la garganta. Vivíamos en un piso compartido en el barrio de la Vieja. Un cuchitril con vistas al estrecho. Donde el viento del levante aullaba como un lobo herido por las noches. Él trabajaba de mecánico en un taller cerca de la frontera. Manos manchadas de grasa y risas con los marroquíes que cruzaban para vender fruta. Yo era profesor de historia en un instituto público. Contando a chavales con ojos de odio cómo Franco había construido esas murallas para mantener a raya el otro lado. Mientras yo luchaba por mantener a raya mis propios demonios. Pagábamos la renta a medias. Cocinábamos paella los domingos, él con su arroz socarrat perfecto. Yo con mis tomates rallados. Y fingíamos que éramos solo colegas de toda la vida. Pero las miradas se demoraban demasiado en la ducha compartida. Y sus abrazos después de un partido del Málaga se sentían como promesas rotas. El Vica CH empezó a acumularse como la arena en las grietas de las casas melillenses. Sutil pero implacable. Todo por culpa de su novia. Laura. Una enfermera del hospital que conoció en una verbena de San Isidro. Ella era de Ceuta. Con ese acento ceutí que suena a desafío. Pelo negro como el carbón y una risa que llenaba el piso. Al principio. La acepté, era lo que se espera. ¿No? El amigo que brinda por el amor del otro.
Que escucha las confidencias sobre cómo ella le mordía el cuello hasta dejar marcas. Pero cada noche que él llegaba tarde, oliendo a su perfume barato, yo me encerraba en mi habitación con una botella de Mao y me imaginaba arrancándoselo de encima, reclamando lo que en mi cabeza era mío. Ricardo. Tío. Es la hostia. Me decía él, tumbado en el sofá con los pies sobre mi regazo. Y yo asentía, sonriendo como un idiota, mientras por dentro se me revolvía el estómago. Laura empezó a invadir nuestro espacio, cenas a tres donde ella se sentaba demasiado cerca de mí, preguntándome por mi vida sentimental con esa curiosidad falsa de las que quieren confirmar que no hay competencia. ¿Y tú? ¿Rico? ¿No hay nadie que te quite el sueño? Yo mentía. Claro. Inventaba citas fallidas con chicas del trabajo. Y Iván reía, palmeándome la espalda como si fuéramos conspiradores en una broma privada. Pero no lo era. Cada vez que ella se quedaba a dormir, yo oía los gemidos a través de la pared fina como papel. Y me tapaba la cabeza con la almohada, mordiéndome el labio hasta sangrar. Era un masoquista silencioso. Un mártir de mi propia cobardía. En el instituto, mis alumnos notaban mi distracción, un chaval marroquí. Amé. Me preguntó una vez si estaba enfermo porque mis clases sobre la guerra civil sonaban a lamentos personales. Profesor. ¿Usted también ha perdido algo en la frontera? Me dijo. Y yo solo pude tragar saliva. La presión crecía en capas, como la cal en las paredes de nuestro piso. Iván empezó a cambiar, menos salidas juntos. Más excusas sobre turnos extras en el taller. Una noche, después de una discusión con Laura, la oí gritarle por teléfono que era un egoísta. Él se presentó en mi puerta a las 2 de la mañana. Borracho y con los ojos rojos. Se derrumbó en mis brazos, sollozando como un niño. Y yo lo abracé, oliendo a sudor y a rabia. No sé qué coño hago con ella. ¿Rico? Me asfixia. Sus palabras se clavaron en mí como cuchillos. Porque en ese momento quise confesarle todo, que yo era su salvación. Que lo amaba desde que teníamos 16 y él me defendió de un matón en el recreo. Pero callé. Siempre callaba. Le preparé un café solo. Le conté chistes tontos sobre el entrenador del Málaga. Y al amanecer se fue a trabajar como si nada. Yo me quedé mirando el techo, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, preguntándome cuánto más podría soportar esa farsa. En Melilla. El calor del verano es un verdugo lento, el sol quema la piel. El levante seca la garganta. Y los secretos se pudren como la fruta en el mercado. Laura se mudó con nosotros un mes después, alegando que su piso en Ceuta era un horno. El espacio se encogió, mi habitación se convirtió en un refugio precario. Y las mañanas empezaron con sus besos ruidosos en la cocina mientras yo fingía leer el periódico. Iván parecía feliz. O al menos eso decía. Pero yo veía las grietas, las ojeras. Las cervezas extras antes de dormir. La forma en que evitaba mis ojos cuando pasábamos solos por el pasillo. Una vez, al lavarle la ropa, encontré un mensaje en su móvil olvidado: ven a casa. Te echo de menos. Laura. No era de ella. Era de un número desconocido. Y el remitente firmaba como J. Mi estómago se revolvió. ¿Otro secreto? ¿Otro clavo en el ataúd de nuestra amistad? Soportaba en silencio, como un santo laico en una ciudad de fronteras.
En el trabajo. Me perdía en las lecciones sobre la Reconquista, imaginando que yo era uno de esos moriscos expulsados, vagando sin rumbo entre dos mundos. Mis colegas. Hombres de bigote recortado y camisas planchadas. Bromeaban sobre mi soltería, Ricardo. ¿Eres monje o qué? ¿Te vas a secar como un higo? Reía. Pero por dentro me dolía como una úlcera. Con Iván. Las conversaciones se volvieron superficiales: fútbol, el precio de la gasolina, el último escándalo en el ayuntamiento. Ya no hablábamos de sueños. De esas noches en la playa donde jurábamos conquistar Madrid o Barcelona. Él estaba atrapado en su rutina. Y yo en mi rol de espectador invisible. Hasta que un viernes de julio, con el termómetro marcando 40 grados, Laura anunció que se iba un fin de semana a visitar a su familia en la península. Id vosotros dos a acampar. Como en los viejos tiempos. Dijo con esa sonrisa que no llegaba a los ojos. Como si supiera que nos necesitaba separados. Iván me miró. Y por primera vez en meses, vi un destello de la complicidad perdida. Venga. Rico. Vámonos a los montes. Como cuando éramos críos. Acepté. Porque era una rendija de luz en mi oscuridad. Una oportunidad para respirar sin su sombra. Empaqué la tienda. Las latas de atún. Una botella de ron del Duty Free. Y nos subimos al viejo Seat de él. Rumbo al parque periurbano de las Lagunas. Ese bosque de pinos y encinas que trepa por las colinas al norte de Melilla. Donde el aire es más fresco y el mundo parece lejano. El camino fue un bálsamo, radio a todo volumen con Camela. Ventanas bajadas. Y risas que fluían como en los viejos tiempos. Hablamos de todo y de nada, de cómo el taller estaba lleno de ilegales trabajando en negro. De mis alumnos que soñaban con saltar la valla. Pero bajo las palabras. Sentía la tensión. Como un cable a punto de romperse. Cuando aparcamos al borde del sendero. El sol ya se hundía en el horizonte. Tiñendo los árboles de oro líquido. Montamos la tienda en un claro. Rodeados de rocas calizas y el zumbido de las cigarras. Cenamos sardinas en lata y pan crujiente. Bebiendo ron directo de la botella. Y por un momento. Fue perfecto. Iván se recostó contra un pino. Con la camisa desabotonada dejando ver el vello oscuro en su pecho. Y me miró con ojos que brillaban bajo la luna creciente. Joder. Rico. ¿Cuánto te he echado de menos? Esa noche. El bosque nos envolvió como un amante posesivo. Con su aroma a resina y tierra húmeda que se colaba en los pulmones. Nos tumbamos en las mantas. Mirando las estrellas que salpicaban el cielo como confeti en una fiesta prohibida. Iván hablaba sin parar. Desahogándose sobre Laura, como ella lo presionaba para casarse. Para tener hijos. Para hacerlo oficial en una Melilla donde las bodas son espectáculos de familia y cotilleo. No sé si la quiero. Tío. Es como si estuviera actuando en una obra que no escribí yo. Sus palabras eran un eco de mis propios tormentos. Y yo asentía. Pasando la botella. Sintiendo el ron quemarme la garganta como un secreto a medio confesar. Pero el alcohol afloja las lenguas. Y la noche nos traicionó. En un momento de silencio. Con el viento susurrando entre las hojas. Él se giró hacia mí. Su rostro a centímetros del mío. Iluminado por el resplandor plateado de la luna. Ricardo. ¿Tú qué? ¿Por qué no te buscas a alguien?
Eres un tío cojonudo. No mereces estar solo. Su aliento olía a ron y a menta de las chicles que masticaba nervioso. Y por un segundo creí ver en sus ojos algo más que amistad, un hambre contenida. Un pulso acelerado que latía al ritmo del mío. Mi corazón tronó en el pecho. Y las palabras subieron como bilis. Porque el que quiero no me ve. Iván. Porque cada día me despierto queriendo ser lo que no soy para ti. Lo dije en un susurro. Pero sonó como un trueno. Él se quedó quieto. Sus ojos agrandándose en la penumbra. Y luego se apartó. Sentándose de golpe como si lo hubiera abofeteado. Joder. ¿Rico? ¿Qué coño has dicho? El aire se espesó. Cargado de electricidad estática. Y yo me arrepentí al instante. Pero era tarde. El bosque parecía cerrarse sobre nosotros. Las sombras de los pinos alargándose como dedos acusadores. Intenté retractarme. Balbuceando excusas sobre el alcohol. Sobre la nostalgia. Pero él me cortó con una risa amarga. De esas que duelen más que un puñetazo. No me jodas. Ricardo. ¿Desde cuándo? Todo este tiempo has estado mirándome así. Su voz era un filo. No de ira, sino de confusión. De un pánico que reconocí porque yo lo había vivido en silencio durante años. Nos quedamos en silencio el resto de la noche. Él de espaldas en su lado de la tienda. Yo acurrucado en el mío. Con el corazón latiendo como un preso en una celda. El amanecer nos encontró exhaustos. Con ojeras que delataban la batalla interna. Desayunamos en tensión. Café negro y galletas secas. Evitando miradas. Hablemos de esto más tarde. Murmuró él al plegar la tienda. Y yo asentí. Aunque sabía que el más tarde era una ilusión. Decidimos explorar un sendero que subía hacia las cumbres. Un camino que recordábamos de la infancia. Marcado por hitos de piedras apiladas. El sol trepaba con nosotros. Calentando la tierra roja que crujía bajo las botas. Y por un rato. El ejercicio ahogó las palabras no dichas. Hablamos de tonterías, de cómo el cambio climático estaba secando las lagunas. De un turista que se había perdido el año pasado y lo encontraron deshidratado cerca de la frontera. Pero Melilla es traicionera, sus montes no son un parque inglés. Sino un laberinto de barrancos y veredas que se bifurcan sin aviso. Al mediodía. Con el sol apaleando como un martillo. Nos desviamos. El sendero se estrechó. Flanqueado por matorrales espinosos y encinas retorcidas que arañaban la piel. Deberíamos volver. Dije. Consultando el mapa en mi móvil. Pero la cobertura era un chiste, 0 barras. Solo el icono burlón de buscando. Iván. Siempre el valiente. Insistió, tranquilo. Rico. Conozco esto como la palma de mi mano. Mentía. O al menos el bosque no estaba de acuerdo. Horas después. El sol empezaba a declinar. Y el pánico se instaló como una niebla sutil. Nos perdimos de verdad cuando el sendero se disolvió en un lecho seco de un arroyo. Rodeado de paredes rocosas que se elevaban como murallas naturales. El bosque se había vuelto hostil, pinos densos que bloqueaban la luz. Raíces que tropezaban como trampas. Y un silencio roto solo por el graznido lejano de un cuervo. Sudábamos profusamente. Las mochilas pesaban como culpas. Y el agua se acababa. Mierda. Iván.
¿Dónde coño estamos? Gruñí. Mientras él trepaba una roca para orientarse. Su silueta contra el cielo anaranjado era hermosa y aterradora. Un recordatorio de por qué lo amaba y lo odiaba a partes iguales. Allí hay un claro. Creo que es el de la cueva. Señaló. Pero su voz temblaba. Traicionando el miedo. Caminamos en círculos. El sol hundiéndose como una herida abierta. Tiñendo todo de rojo sangre. El BKCH de la noche anterior se enredaba con el del bosque, cada paso era un reproche. Cada mirada un abismo. Yo lo seguía. Pero por dentro me desangraba, mi confesión había roto algo irreparable. Y ahora el bosque parecía cómplice. Castigándonos por pecados no confesados. Encontramos un refugio improvisado bajo un saliente rocoso. ¿Dónde nos sentamos? Exhaustos. Compartiendo el último sorbo de agua. La oscuridad cayó como una losa. Y con ella. El frío del desierto que sube desde el valle. Iván encendió una fogata con ramas secas. Las chispas danzando como fantasmas. Y nos envolvimos en una manta raída. Allí. En el corazón de la nada. Los secretos empezaron a filtrarse como humo. Él rompió el silencio primero. Con la voz ronca por la sed, Ricardo. Lo que dijiste anoche. Me ha dado vueltas en la cabeza todo el día. Mi pulso se aceleró. Y asentí. Mirando las llamas que lamían la madera. No sé cómo procesarlo. Tío. Eres mi hermano. Joder. Pero. ¿Y si yo también he sentido algo? No sé. Roces que duran demasiado. Sueños raros que achaco al estrés. Sus palabras fueron un puñetazo en el plexo solar, era verdad. ¿O solo lástima? Quise creerlo. Abalanzarme sobre él. Pero el miedo me paralizó. En cambio. Lloré en silencio. Lágrimas calientes que se evaporaban en el calor del fuego. Iván. He vivido mintiéndome a mí mismo por ti. Cada novia tuya era un clavo en mi pecho. ¿Y ahora? Perdidos aquí. Solo quiero saber si valió la pena el silencio. Hablamos hasta que la leña se consumió. Desentrañando hilos de años, las veces que me había tocado el hombro y yo me había estremecido. Las miradas en las duchas del gimnasio que fingíamos ignorar. Él admitió dudas. Confusión con Laura. Un beso robado con un cliente en el taller que lo dejó temblando de culpa. No soy gay. ¿Rico? O no lo sé. Pero contigo. Es diferente. Es como volver a casa. El bosque escuchaba. Indiferente. Con sus sombras alargadas que bailaban al ritmo de nuestras verdades a medias. Durmieron acurrucados por el frío. Su cuerpo contra el mío un tormento dulce. Y soñé con un Melilla sin fronteras. Donde el amor no era un exilio. Al alba. El hambre nos despertó como un lobo. Racionamos las últimas nueces. Y salimos a buscar salida. Guiados por el instinto más que por el mapa. El terreno se volvió traicionero, barrancos ocultos por maleza. Espinas que rasgaban la piel hasta sangrar. Iván tropezó en una pendiente. Torciéndose el tobillo. Y yo lo cargué sobre mi espalda. Sus brazos alrededor de mi cuello como un yugo voluntario. No pares. ¿Rico? ¿Sigue? Jadeaba él. Y cada paso era una declaración de amor muda. El sol del mediodía nos abrasaba.
La sed era un fuego interno. Y el pánico se convertía en rabia, rabia contra el bosque. Contra nosotros mismos. Contra un mundo que nos había enseñado a escondernos. Encontramos un riachuelo seco. Pero con charcos fangosos que lamimos como animales. Allí. Sentados en la orilla agrietada. Iván me besó. Fue impulsivo. Desesperado. Sus labios secos contra los míos. Salados de sudor y lágrimas. Respondí. Devorándolo con años de hambre acumulada. Nuestras manos explorando bajo la camisa. El terreno duro como testigo. Fue un clímax breve. Interrumpido por un ruido lejano, un helicóptero de rescate. Quizás. Pero nos dejó temblando. Expuestos. ¿Qué hemos hecho?, murmuró él, apartándose. Y yo supe que el verdadero laberinto no era el bosque, sino el que llevábamos dentro. El beso fue un incendio que no pudimos apagar. Pero el bosque nos lo recordó con crueldad, el helicóptero pasó de largo. Un rumor que se desvaneció en el viento. Dejándonos solos con el eco de nuestra transgresión. Iván se recompuso rápido. Vendándose el tobillo con tiras de su camisa. Pero sus ojos evitaban los míos. Cargados de esa vergüenza que conozco tan bien. La que te hace sentir sucio en tu propia piel. Sigamos. Rico. Hay que salir de aquí. Dijo. Con voz de mando que sonaba falsa. Yo lo ayudé a levantarse. Su peso sobre mi hombro un recordatorio pegajoso de lo que acababa de pasar. Y reanudamos la marcha. Cojeando por un sendero que olía a podredumbre y a promesas rotas. Las horas se estiraron como chicle. El sol un verdugo implacable que nos desollaba vivos. Hablábamos poco. En frases cortas y punzantes, ¿ves ese pino? Parece el del cruce viejo. Pero bajo el silencio. El beso fermentaba. Convirtiéndose en un monstruo que nos devoraba. Yo revivía cada segundo, su lengua tímida. El sabor a ron rancio. El latido de su corazón contra mi pecho. Y me preguntaba si para él era solo pánico. Un arrebato de supervivencia en la selva. En Melilla. Los hombres no se besan, se dan palmadas en la espalda. Se emborrachan juntos. Pero el deseo se entierra bajo capas de machismo heredado de generaciones de guardias civiles y pescadores. ¿Y si al salir? ¿Él lo negaba todo? Si volvía con Laura como si nada. ¿Dejando mi corazón hecho trizas en ese arroyo seco? El hambre nos mordía las tripas. Un dolor sordo que se mezclaba con el de mis músculos agarrotados. Encontramos bayas silvestres. Moradas y ácidas. Que masticamos con precaución. Escupiendo las que sabían a veneno. Iván deliraba un poco. Hablando de su madre. Una viuda que regentaba una tienda de ultramarinos en el Real. Siempre rezando el rosario por sus pecados imaginarios. Si se enterara de esto. Joder. Rico. Me deshereda. Su confesión era un puñal, y yo había perdido a mi padre joven. Y mi madre. Con su fe estoica. Me había dicho una vez, el amor es como el estrecho. Hijo, cruzarlo duele. Pero no cruzarlo te ahoga. Pero oírlo de él. Admitiendo el miedo. Me hacía sentir menos solo. Y menos culpable. Al atardecer del segundo día. El bosque se volvió un laberinto de espejismos, sombras que parecían senderos. Rocas que susurraban nombres. Nos detuvimos en una cueva somera. Un hueco en la pared caliza donde el eco amplificaba nuestros jadeos. Allí.
con la oscuridad envolviéndonos como una mortaja. El BKCHD se volvió visceral. Iván se derrumbó, sollozando contra mi pecho. Su cuerpo temblando no solo por el frío. No puedo. ¿Rico? No sé quién soy. Con Laura es fácil. Es lo que esperan, boda. Críos. Hipoteca. Pero contigo. Me asusta porque se siente real. Sus palabras eran un torrente. Años de represión saliendo a borbotones. Admitió los mensajes a J. Un compañero del taller con el que había tonteado en un viaje a Málaga. Besos en un baño público que lo dejaron vacío por dentro. Pensé que era una fase. Una curiosidad. Pero anoche. Cuando me besaste. Fue como si todo encajara. Y al mismo tiempo se rompiera. Lo abracé. Meciéndolo como a un niño. Mientras lágrimas calientes me surcaban la cara. Mi propia confesión salió entonces. Cruda y sin filtros, como desde los 16 lo había amado en secreto. Escribiendo poemas que quemaba en la playa. Masturbándome con su imagen en la ducha compartida. He sacrificado todo por ti. Iván, la amistad es que se alejaron porque no salía de fiesta. Noches en vela imaginando tu risa en mi cama. ¿Y ahora? Perdidos aquí. Solo quiero que elijas, o me amas. O me dejas ir. El eco de la cueva repitió mis palabras, multiplicándolas hasta que sonaron como un juicio final. Él levantó la vista. Sus ojos marrones brillando en la penumbra. Y por primera vez, vi resolución en ellos. Te elijo a ti. ¿Rico? Pero ¿y si no salimos? ¿Y si esto es el fin? Dormimos pegados. Su cabeza en mi regazo. Y el sueño fue un bálsamo frágil. Poblado de sueños donde Melilla era un paraíso sin murallas. Y nosotros corríamos desnudos por la playa. Despertamos con el alba. Refrescados por una llovizna ligera que humedecía el aire. Y seguimos. Guiados por un instinto animal. El tobillo de Iván empeoraba. Hinchado y morado. Pero él apretaba los dientes. Cojeando con una determinación que me inspiraba. Encontramos huellas frescas de ciervos. Quizás. Y las seguimos como un hilo de Ariadna. Bajando por un valle donde los pinos daban paso a matorrales áridos. El turning point llegó al mediodía. Cuando el bosque se abrió a un precipicio inesperado. Estábamos en un risco. Con el valle de Melilla visible a lo lejos. Un serpenteante de alambre oxidado que separaba España de Marruecos. Pero entre nosotros y la salvación había un abismo de 20 metros. Flanqueado por espinos y rocas sueltas. Iván. ¿Exhausto? Resbaló al intentar rodearlo. Su pie torcido cediendo bajo el peso. Gritó. Un sonido gutural que me heló la sangre. Y se precipitó hacia el borde. Agarrándose a una raíz expuesta que crujió como hueso roto. Rico. Ayúdame. Su voz era pánico puro. Y yo me lancé. Sujetando su muñeca con ambas manos. Mis uñas clavándose en su piel. El mundo se redujo a ese instante, su peso tirando de mí hacia el vacío. El sudor haciendo resbaladiza nuestra unión. El viento aullando como un coro de almas perdidas. Sentí el tirón en mis hombros. El abismo llamándome. Y en ese borde del fin. Todo se quebró. No te suelto. Joder. No te suelto. Grité. Pero mi voz se ahogó en lágrimas.
Él colgaba, mirándome con ojos que suplicaban no solo vida, sino perdón. Ricardo. Si caigo. Perdóname. Por no verte antes. Sus palabras fueron un mazazo, el secreto que había guardado, mi amor ahora era lo único que importaba. No la supervivencia, sino la verdad expuesta en el filo de la muerte. Trepé con él. Centímetro a centímetro. Mis músculos ardiendo. El corazón un tambor de guerra. Cuando lo subí al borde, nos derrumbamos juntos, sollozando en la tierra polvorienta, abrazados como náufragos. El bosque nos había roto. Nos había desnudado hasta el alma. Y en ese suelo áspero, nos besamos de nuevo. No con desesperación, sino con una ternura que dolía más que el hambre. Te quiero. Iván. Salgamos de aquí juntos. Murmuré. Y él asintió. Su mano en mi nuca como una promesa. Pero el abismo nos había marcado, sabíamos que volver a Melilla significaba enfrentar no solo el rescate, sino el juicio de un mundo que no perdona las verdades a medias. Caminamos toda la tarde. El precipicio atrás como un fantasma. Y al anochecer avistamos luces, el brillo distante de la ciudad. Un faro en la niebla del poniente. Gritasmo hasta quedarnos roncos. Y un grupo de senderistas jóvenes del club de montañismo local nos oyó, llamando a los guardabosques. Nos encontraron al borde del colapso. Deshidratados y heridos, pero vivos. El helicóptero nos sacó en medio de la noche. Las luces parpadeando sobre los pinos como estrellas caídas. Y en el hospital de Melilla, con suero goteando en nuestras venas, Iván apretó mi mano bajo las sábanas. Un gesto secreto que nadie vio. El hospital olía a desinfectante y a sal marina traída por el viento. Un recordatorio de que Melilla nunca te deja olvidar su posición precaria. Colgada entre dos continentes como un puente a punto de caer. Nos ingresaron en habitaciones contiguas. Iván con el tobillo escayolado y yo con rasguños infectados que ardían como culpas. Los médicos, con sus batas blancas y acentos andaluces suavizados por años en la frontera, nos bombardearon con preguntas: ¿cómo nos perdimos? ¿Por qué no llevábamos GPS? Respondimos a medias, inventando excusas sobre un mapa viejo y un desvío imprudente. Pero nuestros ojos se cruzaban en las visitas, cargados de un lenguaje nuevo. Uno de promesas susurradas y miedos compartidos. Laura llegó esa misma noche. Un torbellino de perfume y lágrimas. Irrumpiendo en la habitación de Iván con un ramo de flores mustias compradas en el duty free. Dios mío. Amor. ¿Estáis bien? Me he vuelto loca buscándoos. Él se tensó bajo las sábanas, su mano soltando la mía discretamente. Y yo me excusé para ir al baño, donde vomité no solo la bilis del hambre, sino el veneno de la realidad. En el espejo empañado, mi reflejo era un desconocido, ojeras profundas, barba de 3 días, ojos que habían visto el abismo y regresado cambiados. ¿Cómo íbamos a fingir ahora? El beso en el arroyo, la confesión en la cueva, el tirón en el precipicio, todo eso era un tatuaje invisible en nuestra piel. Pasamos los días en una burbuja frágil. Visitas controladas y enfermeras que chismorreaban sobre los dos locos del monte. Mi madre vino una tarde, con una bolsa de empanadillas caseras y su crucifijo balanceándose en el pecho. Me miró con esa intuición materna que atraviesa paredes. Y susurró: hijo. El bosque cura y mata a la vez. ¿Qué has encontrado ahí fuera? Le conté una versión edulcorada.
Pero ella sonrió. Palmeando mi mano, el amor verdadero no se pierde. Ricardo. Solo se esconde hasta que estás listo. Sus palabras me reconfortaron y aterrorizaron, ¿sabía? ¿O era solo la sabiduría de una mujer que había enterrado a su marido y seguía cosiendo al amanecer? Iván y yo robábamos momentos, un roce en el pasillo. Una nota garabateada en una servilleta, te echo de menos. ¿Pronto? Pero el clímax se gestaba fuera. En el mundo real que nos esperaba como un jurado implacable. Laura no se apartaba de su lado. Organizando la alta. Planeando cenas de recuperación. Y cada vez que entraba, el aire se cargaba de electricidad. Una noche, cuando ella se fue a casa, él me llamó por el interfono interno. Un truco de adolescentes. Me colé en su habitación, cojeando por el pasillo desierto. Y nos besamos contra la pared. Un beso hambriento que sabía a futuro incierto. Tenemos que hablar con ella. ¿Rico? No puedo seguir así. Murmuró contra mi cuello. Y asentí. Aunque el pánico me atenazaba las entrañas. Salimos una semana después. El sol de agosto golpeando como un reproche. El piso en la vieja nos recibió con polvo acumulado y el olor rancio de la ausencia. Pero ya no era el mismo. Laura había limpiado. Dejado notas pegajosas en la nevera, os quiero chicos. Recuperaros. Cenamos a 3 esa noche. Paella recalentada y vino para ahogar los silencios. La tensión era palpable. Un cable vivo que chisporroteaba en cada mirada cruzada. Ella hablaba de trabajo. De un brote de gastroenteritis en el hospital por el calor. Pero sus ojos saltaban entre nosotros. Notando lo obvio, la forma en que Iván me pasaba el pan. El roce accidental de rodillas bajo la mesa. Habéis cambiado. Dijo de repente. Dejando el tenedor. El bosque os ha unido más. Iván tragó saliva. Su mano buscando la mía bajo la mesa. Y yo sentí el mundo inclinarse. Fue él quien lo dijo. Con voz temblorosa pero firme, Laura. Tenemos que hablar. Ricardo y yo. No somos solo amigos. Nunca lo fuimos del todo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido del ventilador en el techo. Ella palideció. Sus labios abriéndose en un no mudo. Y luego las lágrimas vinieron. No dramáticas como en las telenovelas. Sino crudas. Las de una mujer que ve su mundo desmoronarse en pedazos lógicos. ¿Desde cuándo? ¿El bosque? Fue por eso que... Dios. Iván. ¿Me has usado todo este tiempo? La discusión estalló como una tormenta del levante, gritos ahogados para no alertar a los vecinos. Platos apilados con rabia. Verdades que salpicaban como salivazos. Ella lo acusó de cobarde. De haberla engañado con miradas y silencios, él se defendió. Admitiendo la confusión. El miedo a decepcionar a su familia. A la Melilla que espera hombres rectos como las murallas. Yo intervenía poco. Un testigo mudo. Pero cada palabra era una liberación y una herida. Te quiero. Laura. Como amiga. Pero a Ricardo. Lo amo de otra manera. Siempre ha sido así. Ella se volvió hacia mí. Ojos llameantes, ¿y tú? Ricardo. El silencioso. El bueno. ¿Cuánto has disfrutado viéndome de payasa?
Sus palabras dolieron porque eran ciertas, había saboreado en secreto su infelicidad. Un egoísmo que ahora me avergonzaba. Laura se fue esa noche, arrastrando una maleta improvisada, jurando que nos denunciaría al mundo si nos veía juntos en público. Sois unos egoístas. Melilla os escupirá. La puerta se cerró con un portazo que resonó como un veredicto. Y nosotros nos quedamos en el salón, abrazados en el sofá raído, temblando de alivio y terror. El clímax no fue ruidoso. No hubo escenas en la calle o llamadas a la policía, fue esa quietud después de la tormenta, donde el aire huele a ozono y a posibilidad. Hicimos el amor por primera vez esa noche, en mi habitación, con la ventana abierta al estrecho, las olas rompiendo como aplausos lejanos. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Sus cuerpos descubriéndose con manos temblorosas. Risas ahogadas en besos. Y lágrimas que salaban la piel. Eres mío, Iván. susurré al amanecer. Y él respondió, siempre lo he sido. Solo tardé en verlo. Pero el clímax trae resaca. Y la nuestra llegó con llamadas, amigos preguntando por el accidente. Su madre invitándonos a comer como si nada. Decidimos ser discretos al principio. Salidas nocturnas a bares del casco antiguo donde los gays se codean con marineros. Manos entrelazadas bajo la mesa en restaurantes árabes. Melilla murmuraba, los cotilleos viajan más rápido que el viento. Y pronto supe por Ahmed, mi alumno, que el profe y el mecánico eran la comidilla del instituto. No era odio abierto, no en una ciudad multicultural. Pero las miradas sesgadas. Los silencios en las tabernas. Dolían como espinas. Los días siguientes al portazo de Laura fueron un torbellino de euforia y pánico. Como subirse a una moto sin casco por las curvas de la carretera a Benienzar. Iván y yo nos movíamos con cautela. Como ladrones en nuestra propia vida. Besándonos en las sombras del piso. Explorando cuerpos que conocíamos de oídas pero no de verdad. Sus cicatrices de taller, quemaduras de soldadura en los antebrazos. Mi piel pálida de profesor de aulas cerradas, todo era nuevo. Un mapa que trazábamos con lenguas y dedos. Riendo de lo absurdo de haber tardado tanto. Joder. Rico. Si hubiéramos hecho esto hace 10 años. Murmuraba él al amanecer. Con la cabeza en mi pecho. Y yo respondía, habríamos muerto de miedo. Pero valió la pena el camino. Sin embargo, el UKO no perdona indulgencias, trae facturas que pagan con intereses. Laura no denunció. Pero se vengó de formas más sutiles. Más melillenses, un mensaje en el grupo de amigos comunes, cuidado con los traidores disfrazados de hermanos. Que borró rápido pero que envenenó el pozo. Perdimos contactos, el dueño del taller le advirtió a Iván que las habladurías afectan al negocio. Y 2 colegas míos en el instituto dejaron de invitarme a las barbacoas de fin de curso. Su familia fue el golpe duro, su madre. Doña Carmen. Lo citó en su ultramarinos un sábado. Con el delantal manchado de harina y el rosario entre los dedos. Hijo. El cura dice que esto es una prueba del diablo. Arrepiéntete. O no eres bienvenido en esta casa. Él salió de allí con los ojos rojos. Pero la espalda recta, mamá. Es mi vida. Si no lo aceptas. Duele más que el rechazo. Mi madre. En cambio. Nos recibió con una paella en su piso de la periferia. El aroma a azafrán mezclándose con el incienso de su altar. Nos miró alternadamente. Sirviendo vino de la tierra. Y al final dijo, chicos.
El amor no elige fronteras. Solo cuidaos el uno al otro. Que el mundo ya os pondrá zancadillas. Fue su bendición tácita. Y lloramos como niños. Abrazados en su cocina estrecha. Con el mar rugiendo a lo lejos. Pero el precio se cobraba en noches de insomnio. Cuando Iván se despertaba sudando. Soñando con el precipicio. Murmurando no me sueltes. Yo lo calmaba con besos en la frente. Pero por dentro me carcomía la duda, ¿era esto libertad? ¿O solo una jaula más grande? Decidimos formalizarlo a nuestra manera, una escapada a la playa de la Alcazaba un domingo al alba. Cuando los pescadores aún no habían izado las redes. Caminamos descalzos por la arena fría. El estrecho lamiendo nuestros pies. Y allí. Con el sol naciente tiñendo las aguas de rosa. Intercambiamos anillos improvisados, aros de latón de una ferretería cercana. No fue una boda. Solo un voto, en la salud y en el bosque. En la sequía y en la tormenta. Reímos. Chapoteando en las olas. Y por un momento. Melilla fue nuestra. Sin murallas ni juicios. Pero el mundo real irrumpió como un vendaval. En el taller. Iván enfrentó a un cliente homófobo. Un guardia civil retirado que lo llamó maricón al pagar la factura. Si no te gusta, ve a otro sitio. Le espetó él. Y el escándalo llegó al periódico local. Un artículo sensacionalista en La Verdad de Melilla titulado Amor en la frontera, tolerancia o escándalo. Las redes explotaron, comentarios anónimos que nos tildaban de enfermedad europea o traidores a la tradición. Yo lo leía en el móvil durante las clases. Con el corazón en un puño. Mientras Ahmed me defendía en el recreo, profesor. El amor es como la valla, algunos la saltan. Otros la custodian. Laura pagó su precio en soledad, supe por una amiga común que había pedido el traslado a Málaga. Incapaz de soportar las miradas en el hospital. Nos cruzamos una vez en el mercado. Ella con bolsas de verdura. Yo comprando dátiles. Nuestros ojos se encontraron. Y por un segundo. Vino odio. Sino una tristeza profunda. La de quien ha perdido un sueño construido en arena. Cuídalo. Ricardo. Merece ser feliz. Murmuró. ¿Y se fue? Desapareciendo entre los puestos de especias. Fue su perdón. O al menos una tregua. Y me dejó un nudo en la garganta que duró días. Iván. Por su parte. Se endureció, dejó el taller por un curro freelance reparando motos en garajes clandestinos. Cerca de la frontera. Donde los marroquíes no juzgan. Aquí soy libre. Rico. Como tú en tus clases. Yo empecé un blog anónimo sobre historia queer en España. Contando ecos de maricones en la corte de los reyes católicos. Y los alumnos como Ahmed lo leían en secreto. Preguntándome con ojos curiosos, ¿usted cree en el amor prohibido? ¿Profe? Respondía, creo en el amor que sobrevive. La curación fue lenta. Como la resaca de una noche larga, terapia en pareja con un psicólogo de la asociación gay local. Un localito en el centro con banderas arcoíris en la ventana. Hablábamos de traumas, el rechazo de doña Carmen. Que al final cedió con una llamada llorosa, venid a comer el domingo. Pero nada de manitas. De miedos a la vejez solos en una Melilla que cambia despacio. Hacíamos el amor con menos urgencia. Más ternura. Explorando no solo cuerpos, sino almas, él confesando su bisexualidad confusa. Yo admitiendo celos pasados que envenenaban. Un año después del bosque.
Volvimos a los montes. No para acampar, sino para una ruta guiada. Con bastones y agua de sobra. Caminamos de la mano en tramos solitarios. El sol filtrándose entre pinos como bendiciones. En el mismo claro donde montamos la tienda. Nos detuvimos. Y él dijo, aquí empezó todo. Gracias por no soltarme. Lo besé. Con el viento del levante revolviéndonos el pelo. Y supe que la herida cicatrizaba. Dejando una cicatriz hermosa. Como las vetas en la corteza de un árbol viejo. La vida en Melilla se asentó en un ritmo nuevo. Como las mareas del estrecho que suben y bajan sin preguntar permiso. Iván y yo compramos un piso pequeño en el ensanche. Con balcón al mar y una cocina donde cocinábamos tajine marroquí robado de recetas vecinas. Riendo de cómo el mundo nos había forzado a cocinar juntos. Él montó su propio taller en un local alquilado cerca del puerto. Reparando motos de contrabandistas y turistas. Con un cartel discreto que no decía nada de amores. Solo reparaciones Iván. Yo ascendí en el instituto a coordinador de historia. Impartiendo talleres sobre diversidad en la dictadura. Con aulas llenas de chavales que ya no miraban de reojo. Sino con curiosidad abierta. Doña Carmen se ablandó con el tiempo, empezó viniendo a cenas dominicales. Pinchando la paella con desconfianza al principio. Pero acabando por preguntar, ¿y este? ¿No tiene novio? Amé. Mi alumno estrella. Salió del armario en su graduación. Dedicándome un discurso improvisado, gracias al profe Ricardo. Que nos enseñó que la historia no es solo batallas. Sino corazones valientes. Lágrimas en el auditorio. Aplausos dispersos. Y yo abrazándolo en el backstage. Susurrando, tú eres la frontera que cambia todo. Laura reapareció un verano. De visita desde Málaga. Con un nuevo corte de pelo y una sonrisa que no dolía ver. Cenamos en un restaurante neutral. El Tres Mares. Con vistas a las luces de Marruecos. No fue reconciliación total, hay heridas que no cierran del todo. Pero compartimos vino y anécdotas. Ella contando de su novio andaluz. Un médico bromista. Y nosotros de nuestra mudanza. ¿Os veo bien? Dijo al final. Levantando la copa. El bosque oscuro. ¿Supongo? Brindamos. Y en ese tintineo de cristal. Sentí el cierre de un capítulo. No con fanfarria. Sino con la quietud de quien ha pagado la deuda. Los pagos continuaron. Por supuesto, una paliza a Iván en un bar de marineros. Donde lo llamaron el maricón del taller y le rompieron 2 costillas. Denunciamos. Pero el juez lo archivó como pelea de borrachos. Y él pasó semanas enyesado. Maldiciendo el machismo que impregna el aire como el polvo Sara. Yo lo cuidé. Leyéndole Machado en voz alta. Besando moretones que se desvanecían como nubes. Valió la pena. Decía él. Y yo creía. Porque el amor verdadero no es ausencia de precio. Sino la fuerza para pagarlo. En las noches tranquilas. Con el levante calmado y el mar como un espejo roto. Nos sentábamos en el balcón. Fumando sin filtro, mal hábito que compartíamos. Hablando de futuros imposibles, adoptar. Mudarnos a Barcelona. Escribir un libro sobre 2 idiotas en el bosque. Reíamos. Pero debajo había una seriedad, sabíamos que Melilla era nuestra raíz. Con sus murallas y sus mezquitas. Su mezcla de culturas que nos había enseñado a amar en secreto y ahora. A amar a voces. El Deam llegó un atardecer de diciembre.
2 años después del bosque. Cuando volvimos al parque periurbano para una ruta navideña. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo los pinos de cobre. Y nos detuvimos en el risco del precipicio. Ahora marcado por una placa de senderismo, cuidado, terreno inestable. Iván sacó una botella de ron. La misma marca de aquella noche fatídica. Y bebimos un trago. El líquido quemando como memoria. Ricardo. ¿Crees que los secretos siempre salen a la luz? Preguntó. Su mano en la mía. Cálida contra el frío incipiente. Lo miré. Con el viento revolviendo las hojas como páginas de un libro viejo. Y respondí, sí. Pero solo si estás dispuesto a perdonarte por guardarlos. Nos besamos allí. Al borde del abismo que nos había salvado. Con Melilla extendiéndose abajo como un tapiz de luces titilantes. No era un final hollywoodense. Con confeti y promesas eternas, era real. Guy Gogg. Con el sabor a resina y sal en los labios. El eco de un grito ahogado en la memoria. Caminamos de vuelta de la mano. El bosque susurrando aprobaciones. Y supe que nuestra historia no terminaba, solo se desplegaba. Capítulo a capítulo. En una ciudad que, como nosotros, aprendía a cruzar sus propias fronteras. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más vas a dejar que el bosque de tus silencios te pierda? ¿Antes de gritar tu verdad al viento?